tooli. Haray on yaafoto ɗoo fuɗɗoɗen yewtere nden, ɓay retard waɗii ɗoo, kono yaafoɗon haray mi weltano tawo. Page ji tawɗi ɗin hiɗen huuwondirde e muɗum. En fuɗɗoray taw en tête de liste Kumpital. Ɗen anndi Kumpital déjà ɓe waɗani en taw flashback. Ɓe yiltitanike en direct mo waɗunoɗen au mois de mars mo tawata on haray en yewtuno fii carburant on ko yewtuɗen kon ari yaltiti ɗon. Hikken ɗon Ceerno Lensen, weltanoɗon mo, weltanoɗen mo moƴƴa, weltanoɗen kañum kadi Burwal Tapfe TV. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko weltorantoɗen ɗi ko parce que ko kanji woni page relais ji ɗin. En heɓii kadi keso wonɗo en e wallitaade ka saakitugol yewtere nden. On page ɗon ko innatee ko le journaliste.gn. Journaliste.gn ko gaanin ɗoo woɓɓe addani men vidéo mo ɓe partage, en l'occurrence vidéo crise on ɗoo. Kamɓe kadi haray en welniiɓe, en tolniiɓe, en wii ko saɗi maɓɓe kañum kadi ka ɓeynguure meɗen tawnde nden nde ɓurtay tun woni haray yaajude. En weltanto ɗon haray page ji ɗin, en weltanto kañum kadi groupe ji ɗin e groupe ji WhatsApp ɗin, haray mo kala weltanaama. Nokku kala ka wonɗon haray hiɗon jarna. En weltanto ɗoo kañum kadi les fidèles des fidèles. En fuɗɗorto ɗoo Son Altesse Hajja Khadija Gaya, aranen kañum kadi Hajja Khadija Ba, wontiran ɓen terlen Québec ga. En yeggitaali Kajjatu Isa, ko ɗum woni couple on ɗon, Modi Isa, wontiran ɓen ɓen Suisse, kañum e sonna maɓɓe. Ko wonde waɗirde ɗum ɗoo ko fii yo jamaa on haray aru mottondira si fuɗɗoɗen non yewtere meɗen nden, parce que en faalaaka yo goɗɗo ratu ko ko yewteten hannde ɗoo. En yeggitaali kañum kadi Tijjaani Sow e Balde Bole. Ɓee ɗoo, en lintay ɓe woni hiɗen anndi hino ɓuri ɗoo e yaajude, kono haray on accay hakke mi linta ɓe tawɓe ɓen ɗoo ko les fidèles des fidèles. Wano non en yeggitaali kañum kadi Binta Ba taw ɗon ko Madame Siarino, kanko kadi haray en weltanike mo, en jarnii mo. En yeggitaali Diallo Abdoul Aziz wontiranɗo en on Irlande. Nde ñande haray mi faljuno ka innde min ni ko Nouvelle-Écosse ɓe woniri, kono hinaa ton ko Irlande ɓe woniri. Mi hiwroo ɗoo kañum kadi mi salmina Madame Bineta Khalil. Madame Bineta Khalil ɓe waɗanii en kañum kadi haray sadakaaji moƴƴi. Ɓe ittii moƴƴa kala ka tawi hino lanndaa fii mum ɓe ittii. Haray en salminii ɓe, en weltanike ɓe, ñaaganike ɓe Allah. Yo Allah waɗan ɓe baraaji e kala onon ɓen ittuɓe ɓen. E yeggitaali kañum kadi Touba Mbakke, Sista Ray, Bilqisu Diallo, tawɗo on ko Sénégal wontirani en, profiten ɗon non hiwroɗen kala ɓen ɓe leeluma. Si en yewtii, en hiwrike kañum Madame Bilqisu Diallo, en hiwroto kañum kadi keyna maɓɓe wi'eteeɓe Modi Ibrahima Diallo wontiranɓe en ɓen Côte d'Ivoire. En yeggitaali kañum kadi hiwragol DK Timbi Madina. Timbi Madina en non profiten ɗon hiwroroɗen ko to AMD. Taw ɗon hiɗen anndi ko Alpha Amadou Diallo wiyetee, kanko kadi haray en hiwrike mo. C'est le plus malinké des Peuls ou le plus Peul des Malinké. Ɗon on haray ka ƴettuɗo waɗan ɗon mo, haray mo feppondiri e muɗum, haray o weltanaama, kanko ko Senngo Gana o wontiri. En yeggitaali kañum kadi Modi Sayfullahi Bari. Modi Sayfullahi Bari ko ɓe Kubiya, ko tawɓe kañum kadi hiɓe weltondirana, mi profita ɗon kañum kadi mi hiwro waliyaaɓe meɗen ɓen, Madina Ñannun e Basara. Yeggitaali kañum kadi, haray hiwragol ɓen tawɓe ko waɗanooɓe en gimɗi, wonɓe e waɗande en du'a fewtina e toola e équipe muɗum on, haray ɓe anndi ko kamɓe woni homɓe, haray yo ɓe anndu hiɓe weltana, hiɓe jarna. En waawataa hiwraade fow yeggiten weltanagol on, onon wonɓe e ndaarude ɗoo tawooɓe ɓen, si en inni en lintay ko ɗoo hiireten hannde, onon wonɓe e partaajude ɓen, hinaa oo maa oo, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna. Yewtere meɗen nden ɗoo hannde, hinde heewi, hinde ɗuuɗi ko yewteten kon. En waɗanii non du'a kala ɓen tawɓe hiɓe ka kasooji. En fuɗɗoray Etienne Soropogi, aren Fonike Menge, Ismail Konde, Bogolla Aba, Almaami on Waani Ndara. En yeggitaali kañum kadi ɓen ɓe tawata inɗe muɗum anndotaako. Tawɓe hino ka kasooji, monsieur et madame tout le monde, en toranike ɓe Allah. Yo Allah ndikkin nawnuɓe ɓen, yo Allah yaltin ɓe fow e jam. En yeggitaali kañum kadi haray yananɓe en sahiidi ɓen, ɓen tawɓe haray ɓe feƴƴini. En toriki Allah yo Allah yawtan ɓe, yaafanoo ɓe, yo Allah waɗu mayde maɓɓe nden hara wonaali meere. Amin ya Allah. Si en gaynii ɗum ɗon non kañum kadi en weltanto kala ɓen tawɓe haray hiɗen anndi ko CIFD ɓe woni. Hiɗen anndi CIFD ko mojobere nde tawata ko hikki yeeso mayre ko ɓe wi'eteeɓe Moodi Sori Bari. Moodi Sori Bari e kala ɓen wonɓe e noddanɗe ɓe haray ɗon non hiɗen anndi giɗo pullo eno tawa e ɓen ɓe wonɓe e noddude, haray en weltanike mo fota, en jarni mo. Mi yeggitaali kañum kadi Alfaajo miñan an taw ɗon hiɗen anndi ñande goo interveni ɗo. Kanko kadi hay e déjà ko direct makko mo waɗi goo, mi ƴetti o morceau mo tawata ɗo ko Jiyani Arfa woni ko yimi mo memmingol ñaaki ɗin. Justement fii memmingol ñaaki ɗin, Hannde hiɗen memminde ɗoo dungeere nden tigi, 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 dimben nde fii yo ñaaki ɗin yaltu, annden kon ɗum woni honɗum. Kon ɗum woni ɗum, hannde hiɗen mari ɗoo toɓɓe tati, nayi e kuntoy ko wonɗen yewtude fii mum. Toɓɓere aranere nden hannde ɗoo non, miɗo utilisude support fii wota mi yeggitu ko wonɗen e yewtude kon. Toɓɓere aranere nden en wi'i ko ko tawata carburant on ɓeydaama. Carburant on ko ɓeydaa kon, ko honɗum feƴƴi tigi tigi hakkunde syndicat on, wi'uɓe ɓen ko ɓe syndicat, ɓe tawata hoore maɓɓe on ko Ousmane Horeya, e kañum Alpha Condé, ko honɗum tigi tigi woni ko soomi ley ton, ko honɗum waɗi si tawii fii kala en wowluno avertisuɗen wi'uɗen ɓe korompayɓe, ko honɗum waɗi tawi déjà carburant on ɗoo ko 2000 francs ɓeydi, yarli ko ɗin 2000 ji ɗon tun, yarli ko honɗum kadi yewta hakkunde maɓɓe? Ko ɗum men weƴƴitanta on ɗoo hannde, anndon haa honno tawiri ko ko ñoli paf, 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 paf woni ley ton. Ɗum ko toɓɓere aranere nden. Ɗimmun ɗum kañum kadi ko toɓɓere nde yewteten nden ko tawata Gaawal hiɗen anndi donsooɓe yehi ton. Ko honɗum, ko hombo immini ɓe, ko honno ɓe imminiraa, ko honɗum kadi woni ɓaawo mum, ko honɗum kadi fewndi. Ɗum ɗon kadi men yaltinanay on ɗoo, anndon ɗon kañum kadi ka ñoli baf kañum kadi woni ko saawi ɗon. Kono e ballal Alla e yurmeende makko nden, ko ñoli kon fuɗɗike iwde. Toɓɓere tammere nden ko tawata haray Nicolas Sarkozy ari Lagine ɗoo. Ko honɗum woni ko addi mo? En yewtay ɗum ɗon hay si en jonnataa exactement ko woni kon tigi ko addi mo. Parce que si en jonni tigi tigi anndoto ko hombo woni men e jonnude information nder ton. Ɓay non meɗen faala protégude source ji amen ɗin, men jonnay on théorie ji tati. E nder majji hino tawa ɗon kon ko addi mo nder ɗon. Haray ko ɗum ɗoo marɗen. En yeggitaali kañum kadi yewtugol ngol, haray kañum kadi ka divers ji e invité ji mo marɗen ɗoo, taw ɗoo ko wi'eteeɓe Fatoumata Diayo Ba, ɓe tawata ɓe yaltituno ɗoo ɓe yewti. Mo kala e mooɗon weltori ko ɓe yewti kon. Haray non yewtere nden hannde nde juutay, nde sattay, kono en geray no ñoggindiren nde hara on hiiraali moƴƴa. Sabu hiɗen anndi haala lannata, kono en ndaaray no yewtiren ko woni essentiel kon. Donc haray mi ɗuuɗaa wi'ude on saakite yewtere, kono haray mi faala nde yewtere ɗoo, yo nde hewtu kala on tawɗo ko wonɗo e cippirande Lagine fewndo hannde ɗoo. Donc kala an connectiiɗo on fewndo ɗoo nii, en moins de, disons, 5 minutes ou 7 minutes, hiɗen jogii ɗoo 2584 personnes. Ɓe 2584, mi faala mo kala e mooɗon ɗoo yo ndaaru, yo partage taw. Si o jooɗoo non o ndaara. Parce que si on partage no hasii an gooto kala ko partage ɗaa ɗon kon yo goɗɗo kadi yo. Donc, à vos marques, mo kala e mooɗon yo ñoƴƴu bouton mum partage kun. Mi ɗuuɗaa wiide partage, mais ko ñoli hannde ko wonɗen e yaltintinde ɗoo kon. Mi faala kala Guinéenjo yo nanu ɗum ɗoo o annda. Potto potto ko haa ka gimbal o annda kañum kadi, si sare fiidii nde haway o annda kañum kadi, sa jokkii huluɗo ko suusuɗo nanngoyta. Haray mi torike Alla tawɗo on ko kanko woni jon ganndal. Yo okkoran ganndal ngal mi yewta en ɗoo. Kanko tawɗo on ko kanko firti ɗenngal Annabi Haaruuna ngal, o waɗi ngal laaɓungal, o yewti yewtere nden tawnde hulɓinii Fir'awna e konu muuɗum on. Mi torike mo yo laɓɓinan ɗenngal ngal, o hawrindinan mi e sawaaba, mi yewta kon ko woni wondani en e nafa. O woɗɗinan mi kala kon ko tawata faljere naata e mun, ko tawata ko seytaane, o woɗɗina mo. Si tawi non ar mi faljude nder ton, haray annde min kadi mi tewaaki mi faljina. Si mi hawri non e sawaaba no wi'irɗen non, haray ko Alla woni ko hawrindini mi e muɗum. Donc haray yetten mo, weltanoɗen mo. Wa bihi tawfiq. Hannde ɗoo yewtere meɗen nden hiɗen fuɗɗoraade toɓɓere aranere nden. Ɗen anndi en wowliino ɗoo gibi neeɓunoo ɗum, voilà ko ɗum vues ji ɗin no ƴawde. Haray hiɗen anndi na en faalaaɓe yi'ude vues, kono haray mi faala no mi wi'iri non kala an jooɗiiɗo ɗoo hiɗa ndaarude en fewndo ɗoo. Partage taw si jooɗoɗaa non heɗitoɗaa ko mi woni e yewde ɗoo kon. Parce que si a partage, gooto kala hannde kadi ndaaruɗo ma double ni effectif mo wonɗen on ɗoo. Mi lanndaaki ɗoo limite ko jelu wonɗen heɓude, ko mi lanndii nde yewtere ɗoo. Yo nde hewtu kala Guinéenjo o annda ko honɗum soomi tigi tigi e o ɓeydugol carburant, ko honto kadi woni ko fokkituɗen. Eɗen anndi e yewtiino ɗoo lebbi ɓaawo ɗoo nun fewndo ɓe fuɗɗii wiide ɗoo ko dialogue. Ɓay ɓe udditii o dialogue politique et social on ɗoo, ɓe adorta wi'ugol ko dialogue politique. Ɓe woni jonte jonte ɓe yaali gooto no ara e nder politicien ɓe ɓen, ɓe yanñiti, ɓe inni kañum kadi dialogue social. Ko ɗum woni kala ɗin problème ji wonɗi ka nder société yo are yewte e muɗum. Eɗen anndi ko hombo woni on mo ɓe waɗi coordinateur principal, on mo ɓe inni ko dialogue social inclusif. Ɗum ɗon eɗen anndi ko Fodé Bangoura. Ɓay ɓe nodditii ko homɓe atii arde, ko syndicat on. Ɗun ɗon tun taw holli en ɗon ko honto fokkita. Ko ɗun waɗi non kadi si ko syndicat on ari, syndicat enseignant ɓe ɓen araali, kono ko syndicat transporteur ɓen. Wi'uɗen hino woodi ko soomi nder ton, ɓe faala hendaade ɓe, ɓe korompa ɓe. Nodduɗen ɗoo o wi'etee ɗon Aboubacar Souma. Aboubacar Souma ari yewti ɗoo yewtere, dimbude ɓe ton, ɓe huli, ɓe andi wota ɓeydu carburant on dey ɗoo e examen ji ɗin waɗu. Kono ko honno non ɓe warrata, ɓay ɓe lanniri mbuuɗi? Professeur Bano hendii ɓe inversi rôle ji ɗin, parce que ko kanko wi'i o ƴetti, ko kanko proposi ɗum on, donc ko ɗum waɗi si ɗe wi'ude ko kanko. Fii kala ɗen andi non ko Alpha Condé woni ko jonni mo ordre. Ɓe adori njanɗuɓe ɓen, ɓe sakkitori paykoy koy. Hiɗen andi ɗum ɗon non bononda e ŋakku heɓunooɗo on ɗon. Woodii ɓen ɓiɓɓe tawɓe en wowluno wi'uɗen si ɓe sakkitori toso koy koy, bononda waɗay nder to wooday mayɓe. Effectivement, woodii ɓe mayɓe ɓe tawata hiɗen torii Allah yo Allah hinno ɓe yaafo. Kono woni e yiltitanaade o jeunesse ɗo, en faala raɓɓinɗinde vidéo on, kono ko ɓen tawɓe ko hannde ɓe fuɗɗi ndaarde toola, yo ɓe faamu ko honto woni ko iwɗen, parce qu'on vient de loin, même si on n'est pas allé très loin. E yewti fii ɗum ɗon, en wi'uɗen kon ko wawnoɗen ɗon, wi'uɗen hino hasii ka waɗa, waɗiroy non non non, ɓe jooɗii, ɓe yewtidi e syndicat on. Haray faamee ɗoo no moƴƴa. En wi'i gibi mois de juin 2020 haa heɓi mois de juin, ma juillet 2021, carburant on ɓeydorike 32%. Retenez moƴƴa on chiffre ɗon. Ɗen anndi ka fewnde ɗen ɗoo, augmentation carburant mo heɓuɗen on ko 22,22%. Objectif mo ɓe visi on, jentitee ɗon moƴƴa, ka yewtere maɓɓe, ko 35% augmentation carburant on. On faamay ɗoo non waɗi ko honɗum waɗi ko 35% e ko honɗum waɗi ko 2000 francs ɓeyda. Jentitee moƴƴa yewtere nden. Ɓay ɓe jooɗike ɓe yewtidi e maɓɓe, ka maapagol maɓɓe mbuuɗi, ɓe décidi yo ɓe geru 35% ɓeyditee. Fii honɗum 35%? C'est parce que goo goo hiɓe maapori mbuuɗi, goo goo ɓe ndaari kala document ji hanki miɗo Alkasimu Poreda ka no wi'i neeɓataa e certificat de décès on yo taw hannde kadi ko biométrique. Alaa ka ɓe rewraali. Waɗooɓe immatriculation kaydiiji muuɗum hino anndi hannde ɗoo, si a yehii waɗugol immatriculation otowal maaɗa, ko jeli yoɓata. Donc, ɓe vise 35%. Alors que non, sur le niveau mondial, ko 32% woni ko ɓeydi. Jooni non, ɓay ɓe waawataa waɗde augmentation on de 35% woppunde wootere, ko honɗum ɓe jooɗii ɓe fewji ton? Ɓe fewji yo ɓe ɓeydu carburant on o 22,22% ɗoo, ɓe acca 10% ji ɗin. Ko honɗum ɓe accirta ɗin ɗon? Ko parce que so ndaarii ɗoo, ɓe waɗi augmentation carburant, mo tawata ɓe wi'i wota transporteur ɓe ɓen dey ɓeydu. Fii honɗum wota transporteur ɓen ɓeydu? Ko parce que ko ɓe yeetiiɓe ko tuma ɓe ɓeydoy deuxième tranche on, hannde kadi non ɓe ya ɓeydoya. Mais ko piège ɓe waɗani syndicat on. En yewtiino ɗoo e vidéo men feƴƴunooɗe, Ousmane Hooreya, ko tawi kon yiidi e Alpha Condé, o wowlaali fii carburant few. Kanko ko yewti, ko inni ko barrage ji ɗin e laawol ngol ko kaani kon. Alpha Condé wi'i, barrage ji ɗin ɓe ittay ɗi. Précisen ɗon non barrage ko illégal ji woni ko waɗaa ɗon. C'est des barrages illégaux. Normalement, dans un territoire national, kar ɗuma barrage ko waɗetee ko e frontière. E nder ca'e ɗen, barrage waɗetaake, ko poste de contrôle ji ɗi tawata na barrage waɗetee muɗum. Mission de contrôle kañum kadi ko brigade mobile woodi. On non brigade mobile, si ɓe yaltude, ko ɓuri kon ko à l'entrée ou à la sortie d'une préfecture waɗetee. Si waɗaama non, ɓe annoncay kañum kadi, ɓe innay ndu lewru ɗoo meɗen waɗde campagne mo tawata ko vignette, par exemple, mi woni e contrôle de. Ɗum ɗon haray no annda période ɗon, ko saison on, ko de tel mois à tel mois ou de telle semaine à telle semaine. Aroyay e saa'i tawa ko ɓe woni e ndaarde ko frein ji ɗin. Aroyay e saa'i tawa ko ɓe woni e ndaarde ko surcharge ji ɗin. Aroyay e saa'i tawa ko ɓe woni e ndaarde ko alcool on. Ɗum ɗon fof ɓe waɗay campagne ji, ɓe wowla ka radio, ɓe inna ɗum ɗoo no duwa waɗude. Donc en faami moƴƴa, kala mo yi'uɗon hay ɗii barrage maɓɓe ɗi ɓe wi'i ko Banguya, ko ɓe inni ko honto e honto, ɗin ɗon fof ko illégal. Donc, si ɓe ittii ɗum ɗon, hinaa acquis heɓaa. Ko ko tawnoo ko illégal wona itteede. Donc, en réalité, rien n'a changé. Ousmane Hooreya watti ɗon on ɗum, o inni Alpha Condé, ɓay hiɗa anndi hiɗen weldi, annditen non précise en Ousmane Hooreya ko keyniraawo Alpha Condé. Ɗum af keyniraawo Allah hinno Lansana Conté. Donc fewndo tawnoo régime Conté on, hari mo tawanoo e ɓen privilégiaaɓe. Alpha Condé non on tuma hari kanko mo honto, hari mo ka opposition. Kono ɓay syndicat on 2007 wakkilike haa renversi on tuma, disons ɓe renversaaji maɓɓe wakkilike haa ɓe dartike, Allah hinno Lansana Condé fewndo tawnoo o nawni, o ronki, o ronkiti. Hiɗen anndi période arno ɗon mo ɓe inni période de transition. Ɓay militaire ɓen ƴetti laamu ngun. Ɓay ɓe ƴetti laamu ngun, en réalité ko Alpha Condé wonno président de transition on. Parce que ko kanko wonno jonnude Sékouba Konaté ordre ji no on waɗirayno. Ko kanko kadi wonno extérieur hino yeetaade Européen ɓe ɓen, en l'occurrence France, ko honno waawirta waɗde pression e hoore maɓɓe fii no laamu ngun waɗiree o hetta ngu. Donc, terlen ɗon faamen, nde no wi'eede Alpha Condé ko duuɓi 10 laami, en réalité Alpha Condé laamike duuɓi 11, parce que transition on hino tawa. Sans parler que ɗi mouvement de grève ji ɗi wonno ɗo yeyde no waɗa fof mutinerie, ko Alpha Condé wonno ɓaawo majji. En même temps, kañum kadi eɗen anndi rébellion on, kañum kadi ko kanko woni ko tuuma hino tawa ɗum ɗon. Donc, faamee ɗin ɗon piiji fof, ko honɗum woni e yiltitanaade e majji, ko fii anndingol Ousmane Horeya fewndo transition on, o nanngano pour 24 heures mo tawata ko kanko e adjoint ɓe makko ɓen nanngano Matam. Ko hombo nodduno militaire ɓe ɓen interveni? Ko Alpha Condé nodduno, yeeti ɓe, ɓe accitu mo. Fewndo on tuma hari CNDD no visi kala ɓen tawnooɓe ko ɓatinooɓe Lansana Conté. Donc, wi'en dignitaire ɓe régime Lansana Conté on. Ɓay non Ousmane Horeya ko keyniraawo kañum Lansana Conté, ɓe nangi ɓe, ɓe malmini ɓe. Alpha Condé noddi mo interveni. Gibi on tuma, ɓe woni copain copine, ko ɗum woni ɓe woni coquin coquine, ɓe woni welduɓe. Donc, ɓay ɓe aroyi waɗoygol négociation ji ɗin kamɓe e syndicat on, Ousmane Horeya yewtidi e makko, inni kanko ko addi mo ko fii problème ji maɓɓe, kamɓe tigi chef ɓe ɓen ton, o faala ɓe ñawluɓe otooje. Alpha Condé wi'i, problème alaa, ko ɗum ɗon tun o faala, o inni hii. O wi'i ɓe, awa jooni so ñawlay ɓe otooje ɗen, ko ɓe immo ɓe adda awa garantie. Ko terlen ɗon ɓe yehi ɓe dari. Donc, ɗe balɗe aroyooje ɗo, so yii goɗɗo e maɓɓe no e otowal kesal maa no jogii machine maa no jogii camion, annde ko nde yewtere maɓɓe. Jooni non arten non e o révélation mo wonɗen e waɗde ɗo. Ɓay ɓe wi'i ɓe hannde kadi non jooni si ɓe waɗanay ɓe ɗum ɗon ko maa yo ɓe wonan ɓe kamɓe sensibilisooɓe chauffeur ɓe ɓen, ɓe haldi wondema chauffeur ɓe ɓen wata ɓeydu carburant on. Donc, en réalité, niveau mondial carburant ɓeydaama, kamɓe kadi ɓe ɓeydi parce que ƴawi ka niveau mondial, mais niveau local on wata gooto ɓeydu carburant. Fii honɗum non ɓe jaɓiri ɗum ɗa? Un, ko parce que ɓe yeynii ɓe. Deuxièmement, ɓe yeetii ɓe wondema, awa anndon non goɗɗo ino ndaarude ɗo, direct on tawo si goɗɗo ari waɗi nder ɗo pagaye, o ittay mo. Donc haray mi faala onon wonɓe e ndaarde ɗo ɓen wota on waɗu pagaye wi nder ɗo. Goɗɗo ari ɗo jooni, o fuɗɗike waɗde hoyre nder ga. Donc haray annde hoyre nden e yiɗaande ka direct meɗen ɗo. Kala mo yi'uɗon waɗa ɗo goɗɗum, accee no woodi kipoowo fittugol ngol, itta kala koye tuukoy. Fii non wota ɗum ɗon waɗu, mi torike on, si ɗon faala ndaarde direct on, wota on yennu, wota on yennidir e goɗɗo, wota on aru ɗo waɗugol pagaye. Sinaa ɗum, ɓe ittay on, ɓe bloka on. Mi faaltaake ɗum ɗon. Naa he mi woni équipe ɗo, yi juuɗe an ɗen no dow ga. Kono woodi ɓen wonɓe supervisude page on, tawooɓe waɗay ɗum ɗon. Mi faalaaka non ɗum yo heɓu. Haray min na kadi encore une fois, vive CIFD. Donc yo annde na CIFD woni ko wowlnaa ɗum ɗo. Kono haray mi wowlu ɗum ɗo wonɓe arde waɗa hoyreeji nder ga. Yen anndu enen Guinéen fof hannde ɗo adversaire men ko men on. Hinaa wi'ugol oo ɗo ko pro Sellu, oo ɗo ko pro Mody Sory, oo ɗo ko pro Bawuri, oo ɗo ko pro oo ɗo. Adversaire men ko men on ko Alpha Condé e konu makko on. Donc wata en aru ɗo e piindirgol maa seekindira conci hakkundeeji meɗen ɗo. Visen objectif meɗen on, wata en wedditoyo non. Donc ka transport ɓe inni wata carburant ɓeyde. Fii on ɗum, Alpha yeetii ɓe ko première augmentation woni ko waɗi ɗo. Deuxième augmentation waɗoyay, ko tuma non on deuxième augmentation waɗoyi, ko on tuma non ɓe répercutata transport on. Donc on non transporteur ɓen, nda ñande min yeetino men inni, gaare otooje mooɗon ɗen, parce que nde no gere on waɗa, ko onon yanetee muɗum, ko onon bonnantee, wona ko onon woni saliiɓe ñinnugol sariya on. Alors que non sariya waɗaaɗo hoore mooɗon on, ko sariya tawɗo ko lunndiiɗo sariya on. Jooni non, ko honɗum piège mo woni ɓe, mo ɓe waɗani kañum syndicat ɓen, o waɗiran ɗo yimɓe ɓen? Ko ko tawata kon o wi'i carburant ko yo maintene à 1500, alors que non, en réalité, eɗen anndi on 1500 ko sabu ndeya ɓeydande feƴƴunoonde. Ɓay non jooni ɓe humpitike, ɓe anndi ka transport urbain waɗaama 2000 francs, ɓe artoyay ɗo non ɓe inna, ok, kanko Alpha o wi'a kanko o faalano ɓuttinande jamaa on. Ɓay non jamaa on transporteur ɓe jaɓaali ɓe ɓuttinande, awa yo ɓe waɗde deuxième augmentation feppondiroowo e ɗum ɗon. Donc ɗi jonte wonɗe e arde ɗo, ɗi lebbi wonɗe e arde ɗo, o wi'oyay ɓe ɓeyday kadi carburant on, ɓe wattoyay kañum kadi montant, parce que en wi objectif visé on ko 35%. Jooni non ka wonnoo ɗon 9000, yo goɗɗo waɗan en ɗo calcul, 9000 ɓeyditon ɗon 35%, o yi'ay ko honto carburant on fokkituɗen final on ko honto daroyto. Nde ɓe waɗa ɗum ɗo non, mi informa on ɗo, ka niveau mondial, baril on, ɗo yo été on lannude ɗo, naatoya hiver, baril on no waawi yaade ɗo haa wonoya 100 dollars le baril. Ce qui veut dire que objectif maɓɓe mo 35% ɗo, o ƴawoyay kadi o feƴƴitoyay ɗon. Donc, en fokkitu gere on ɗo taw, En anndaa honto o suti. Ko honɗun non jooni woni e waɗde ɗoo? Ɓe wi'a ɗoo jooni kamɓe ɓe jonni ɓe instruction wota ɓe ɓeydu carburant on, kamɓe ɓe ɓeydi. Annde non, wonɓe yaade intérieur ɓen ka gare voiture ji ɓay ɗon hiɓe faamini wonde ma ɓe aynude. Ko honɗun chauffeur ɓe ɓen waɗi? Si ɓe mainteni wano par exemple transport on yahugol ƴetten wano Pita à 180 000, hiɓe hendaade bagage maaɗa on hay si ko leeteru on jogiɗaa, ɓe inna ɓe watti ɗon 50 000 fii on bagage maaɗa ɗon. Mi nana e Soso ɓe inna, sinu xili luutira, luutinu xiri sira birin siratore. Si en ƴettu ɓoggol ngol haɓɓuɗen e dammol ngol, si en ƴettu ɓoggol ngol haɓɓuɗen ka ɓoggol, fow e mum ɓoggol ngol iwataa ɗon, ko tampere maggol. Si tawii awa innaama ka gare voiture ji dans la clandestinité wota carburant ɓeyde, awa chauffeur ɓe ɓen kamɓe ɓe ɓeydi. Ɓe haanaa non ɓeydude hara ɓe suuɗaade, parce que si no woodi haanuɗo suuɗagol ko kanko Alpha Condé e konu muuɗum on tawɓe ɓen ko illégitime e ko ɓe illégaux, ko arbitraire kadi ko ɓe woni e waɗde e hoore chauffeur ɓe ɓen. Donc haray onon chauffeur ɓe kala wonɓe e ndaarode lan hannde ɗoo, woni ka taxi wonɗaa, woni ka camion wonɗaa, gaaru oto maaɗa on, parce que gere on hay o fokkitaali. Ɗi 2000 ji ɗi ɗon no ɓeydaa ɗoo, ko fokkitande nden nii. Na ɗon ɓe woni e daraade. Voilà, goɗɗo wi'i ɗoo, si a ɓeyditii ɗon 35% on ko 15 000. Ko 15 000 francs woni ko huulana. Tant que en hewtaali 15 000, ɓe darotaako, ɓe freinata. Donc, yo on anndu ɗoo, so on deƴƴii ɗoo ɗi 12 000 ji ɗin ɗi feƴƴi, comprimere ara nder nden maɗɗaama. Kamɓe ko ɓe faalaa kon ɓe heɓi. O nanii taw Fodé Bangoura ko wi'i kon, ɓay ɓe anndi no ɓe wonnoo e waɗirde e hakkille yimɓe ɓen. Ko ɓe wi'i ko balɗe seeɗa tun sonketee, si wonoyi seeɗa nantondiree to. Si ɓe yi'i ɗon non nantondiraama fankaama, ɓe innoya non awa jaka ɓay ɓe humpitike jamaa on no ɓeydude carburant on, kamɓe kadi ɓe ɓeyday, ɓe wattoya ɗon kañum kadi 1000 francs, wona 13 000. Ko non ɓe woni e yehirde. Donc terlen ɗon, si ɗon faalaa woto non yewtere nden, si ɗon faalaa naneende. Anndon non ka ɗerol meɗen ɗoo, ko wowluɗen kon fop gibi octobre, ado élection ji ɗin, haa fewndi hannde ɗoo, ko wowluɗen kon fof waɗi. Si ɗon faalaa taw on hoolo, si ɗon faalaa hoole. Min ɗoo, on wi'ataa min yewtaali on. Kala an jogiiɗo machine mo wonɗaa e huɓɓinde, naadaa essence nder ton, si a ƴettii mo, a ƴawi e otowal, ya anndu ko an woni déjà yoɓude facture troisième mandat on, ɗum ɗon taw ko goo. Ɗimmel muuɗum kañum kadi, ya anndu a hollii mo laawol aranol ngol, parce que ko kollum o woni e naɓude, si ko feƴƴi o naɓoya junngo ngon, si ko feƴƴi o naɓoya ɓanndu ndun fof, si neeɓataa hannde kadi hara ko famille makko on fof kadi woni waɗde. Donc haray terlen non, faamee, dartee, hara on jaɓaali ɗum ɗoo, fow gaara otooje muuɗum ɗen e wi'i ko balɗe tati, balɗe nayi, haray faamotiraama. So faala non yiide on exemple, anndon Alpha fewndo ɗoo nii ko hulɗo, ƴettee exemple e étudiant ɓe ɓen. Étudiant ɓe ɓen ɓay ɓe menacii, ɓe innii ɓe yaltay, ɓe waɗa marche ji, ɓe memminoto e saare nden. Ɓe waɗanii ɓe fewndo ɗoo nii communiqué, ɓe inni à partir du 13, ɓe fuɗɗoto ɓe yoɓude pécule ji maɓɓe ɗin. Alpha ne connaît que le rapport de force. Tant que non onon hiɗo waɗde neeru neeru e makko, o ɓeyday kañum kadi. Donc haray faamee ɗon, jannge e étudiant ɓe ɓen, ɓe tawata haray mi hiwrike ɗoo hooreejo maɓɓe on. Ɓay no ɗuuɗi ko yewteten, haray ɗen iwde ɗon, aren e toɓɓere ɗimmere nden. Toɓɓere ɗimmere nden ko fii ɓe donsooɓe ɓen. Hiɗen anndi donsooɓe ɓen ko ɓen ɓe tawata wi'uɗen ko yimɓe ɓe tawata ko waañooɓe. Ɓe tawata hiɗen anndi hay Fuuta no ton nokkeeli goo ko donso ɗi wi'etee. Fii honɗun ɗi wi'iraa donso? Ko parce que hari hakkunde Fuuta e Haute Guinée, ko ɗun woni Mande ngon, hari pacte no hakkunde maɓɓe mo tawata hiɓe waɗnoo taw déjà non agression hakkunde maɓɓe, ɓe waɗunoo weldigal e nantondiral e huuwotiral hakkundeeji maɓɓe. Donc, donsoojo en réalité, hinaa haanaaɗo huleede maa doge Fuuta. Fuuta ka makko no woniri non o nangoowo, o aynoowo, ne'oowo na'i e dammi, so o immike kañum kadi e nder ko woni e yawde kon kanko e ngaynaako makko on, so yehii Haute Guinée kañum kadi ko saɗi makko ko tooli. Woɓɓe ini ɗoo 35% on si wattaama e 9000 ko 13500 haray hawrata. Ala kulli haal, anndee ɗoo, objectif maɓɓe on ko 35% woni ko ɓe woni e ɓeyditude. Donc, woni ko 15000, woni ko 35, mi waɗaali calcul on, anndee ɗoo ko 35% woni objectif maɓɓe final on. Wi'uɗen non, tant que hewtaali 15000 ɓe darotaako, parce que no carburant o wona e ɓeydireede non, ka niveau mondial, ko non kañum kadi woni ko ɓe jokkirta. Donc, anndee, geren, faamotiren e maɓɓe ɗoo ni, hara en accaali feƴƴa ɗoo, parce que plus on évolue, plus encore ça va pourrir de plus. Donc, wi'uɗen deuxième point on, ɓe donsooɓe ɗoo, hinaa haanaaɓe huleede maa ra'eede Fuuta, parce que si ɓe yehii Fuuta, haray no wayi wa si innaama kañum kadi o mo ngaynaako o immike o yehii Haute Guinée. Wi'uɗen kono ko honɗun woni problème on? Ko kon ko tawata ɓe immike ɓe arii en grand nombre, ɓe hewti e territoire mo tawata ɓe ardiraali kañum kadi no haaniri non. Fii honɗun? Parce que ka ɓe hewti ɓe innuno wo ko président on woni ko neli ɓe. Ɓay non président on wi'i nelii ɓe wo ko ɓe ari kañum kadi ko sécurisugol nokkuure nden. Jooni non hiɗen anndi hiɗen mari soldaasiiɓe, hiɗen mari police, hiɗen mari gendarmerie, hiɗen mari militaire. Si tawii ko wi'etee kon e Pulal, tawii ko dammi ɗin woni e aatude, maa hekka e hoore hoɓɓe, ɓe ngaray nafa alaa ko bareeɗi wonaa ne'aneede. Haray hannde kadi haray yo bare on yaltu, yo kula hoocu. Wi'uɗon ɗum non, ko premier taw bémol on, ko ɗum woni taw, ko ɗon taw woni ella ara non. Ɗimmel muuɗum, ɓay ɓe lanndaama ko présidentjo hombo, ɓe inni wo non, ko président maɓɓe kamɓe donsooɓe ɓen. Taw ɗon hiɗen anndi ko Magasupa mi sikki o wi'etee. Kono ɓay vérification waɗoyaama, on wi'i kanko o nelaali ɓe ton. En réalité, ko honɗum feƴƴi hakkunde maɓɓe? Alpha Condé, en anndi en wowliino ɗo e vidéo wi'uɗen, mi wi'i mi waɗanay mo piège ɗo. On piège ko honɗum? Wi'uɗen ko wownoɗen kon ado suumayee wondema goɗɗum waɗay e nder leydi ndin. O ƴettuno contingent, o naɓiri ɓe Guinée forestière yo ɓe yahu ɓe waɗa patrouille ton. Donc, o sécurisiri terlen Guinée forestière on. Ɓay non suumayee on lanni en waɗi ɗo direct wi'uɗen hari ko yo rew kulle jemma hari fus memminaaki alaa ton ko woni e waɗude. Min non Gibi ɗo jooni hannde kadi o ittay troupe makko on. Mi watti ɗon non, mi waɗanay mo non ɗo piège, piège on ko honɗum? Puisque ɓay tun mi wowli o faalaaka jonnitude lan goonga o ittataa ɓe nder ton. O alaali mbuuɗi ka o ƴetta o waɗira contingent fii ko ayna frontière Guinée Bissau e Sénégal on. Ko honɗum non hannde kadi o waɗi? Mbuuɗi alaa. O hersi, o faalaaka kadi déplaceude ɓeeɗa parce que imo huliri kadi Guinée forestière on. O noddi donsooɓe ɓen, o inni, mbuuɗi jooni on alaa heɓude, parce que hari ko wonanooɓe yoɓeede mbuuɗi ni lewru kala donsooɓe makko ɓen, ɗen anndi garde rapproché makko on fewndo o ari en 2010 ka laamu. Hari garde rapproché makko on hari ko donsooɓe. Hiɗon anndi ɗum ɗon on majjanaa on suuɗanaaki on yeddotaako. Donc ɓe mari ko ɓe yoɓetee, ɓe yoɓirtee wa fonctionnaire. Ɓay non jooni ɗin mbuuɗi alaa, ɓe lannditike mo, ɓe winndanii mo lettre ji. O wi'i ɓe jooni, awa, il va faire d'une pierre trois coups, na dey deux coups. Premier coup on ko honɗum? O inni ɓe kaŋŋe hino heɓi, mo tawata en e wi'ino ɗum ɗon ko manipulation waɗaa fii yo jamaa on iwrir Haute Guinée immo ara Moyenne Guinée ton. O inni ɓe kaŋŋe hino woodi ka yaltiɗaa. Jooni non, min lanɗo on, mi autorise on immee aron ɗon, yiidon e wonɓe ɓen ɗon, yewton ɓe hiɗon ari sécurisugol, o waɗay kañum kadi respecté kadi couvre-feu on, profiton ɗon, heɓon onon kadi mbuuɗi mooɗon ɗin. Premier objectif makko. Deuxième objectif makko, mo tawata o yeetaaki ɓe. Enfin, o wi'i ɓe de kañum kadi yo ɓe sécurisor nokkuure nden ɗon, ɓe ayna si goɗɗum alaa e waɗirde immorgol Guinée Bissau on e Sénégal on. Troisième objectif makko on kadi mo anndi mo ɓeydude carburant, donc fii yo jamaa on fow wedditoy ɗum ɗon. O waɗi ko ko ɓe innata kon dans le jargon policier, le pigeon. Haray tappee Google, Google hollay on ko honɗum woni ɓe wi'ata dans le jargon policier pigeon. Ɗo non yo yiwde ɗum ɗon, mi yeeto on ko honɗum woni pigeon. Pigeon ko ndun sondu ndu wi'eten ko Gabo Porto. Dans les années 60, si cartelji ɗin non nanganooma hooreejo maɓɓe mo ɓe faalanoo doginde ka nder kaso, ko honɗum ɓe waɗayno? Hiɓe anndi CIA, FBI no ayni ɓe. Donc ɓe yaltina, ɓe anndi kadi haray ɓe mari toujours toppuɓe wonɓe hakkunde maɓɓe. Ɓe yaltina rumeur wondema hiɓe mari cargaison iwoowo, par exemple, wano Brésil, ma iwoowo Colombie, naatoowo Amérique, o naatira Miami, ma o naatira Mexique. Si ɓe yaltini on rumeur, on rumeur yaha hewta ɓe nder ton, ɓe fof ɓe wona en pied d'alerte. Ɓe inna ɓe on non cargaison ko quantité wi njani drogue woni e yaade. Ɓe inna non kadi jeyɗo on, ɓe ndaara hooreejo maɓɓe goo, ɓe inna ko o woni ƴettude naɓana kadi hooreejo goo. Donc, ce qui signifie que on mission ɗon, si ɓe intercepti mo, non seulement ɓe hendoto quantité njano mo mbuuɗi woni e mum, mais ɓe profita kadi ɓe nangora ko e njane. Police on fop, kala ko woni service secret ji ɗin fop, hakkille mum wona e ɗum ɗon. Ɓe weddito e ɗum ɗon, ɓe profitoya kamɓe agent pénitentiaire ɓen, ɓe dogina on mo ɓe faala doginde wonde à travers un transfert, ara ɓe ittude mo e kaso, ɓe naɓa mo e kaso, ɓe attaque convoi on, ɓe dogina mo, ma ɗum tigi ɓe waɗa goɗɗum nder ton, ɓe dogina mo. On, ko on stratégie Alpha Condé woni e waɗde ɗo. La stratégie du pigeon. A nanay non hay e déjà dans le jargon français, diplomatie on nana ɓe inna se faire passer pour un pigeon. Ou bien être un pigeon. Ko tuma tawi goɗɗo o ɗayniima, o weddintiniima, haa o waɗi goɗɗum. Donc, ina technique un taw kun ko hannde kun fuɗɗi, ko taw non kun ko gibi tan fewndo capitalisme e communisme no piirude. Ko ɗum Alpha Condé woni e waɗde ɗo. Jamaa on fof hakkille mum yaha e ɓe donsooɓe, nanga e hulugol, weddito e ɗum ɗon, ronka dartanaade carburant. Donc, yeggitee fii donso. No woodi fewndo ɗo ko duwata o wattanayde e ley mum, hara na yewtugol fii ɓen donsooɓe ɗon. Parce que ɓen ɗon, ka maɓɓe on ko régleteeɗo mo tawata en alaa e wewtude ɗo, naaten e détail ji fii mum. Ko mi anndinta on tun ɗo, no woodi ko ɓuri wonde fewndo ɗo important ko yewteten fii mum. Donc, terle non ko honɗum maawino, ko Alpha Condé woni neli ɓe. Ɓe ari non ɓay kamɓe ɓe jannga, ɓe wowli tun innde maɓɓe nden, on noddi chef maɓɓe on, woni ta ɓe wowlude innde makko nder ton. Wota ɓe anndin jamaa on ko kanko neli ɓe. Ɓe sanziti haala kan finalement, ɓe wi'i ko président maɓɓe on. Mais malheureusement pour eux, tawi presse on contacti non, o inni kanko o anndaa fii mum. Finalement, ɓe wonti fenuɓe. Mais en réalité, ɓe fenaano, ko ɓe wowli kon ko goonga, ko Alpha Condé woni ko immini ɓe. Toɓɓere tammere nden, haray aren e mayre ɗo. L'autre chose kadi ko honɗun o waɗiri ɗun ɗon, bon, jooni aren e toɓɓere tammere nden. Jooni haray acciten ɗun ɗon on, parce que mi sikki ko ko jonnuɗen ɗo, sinaa ɗun tan on juutay. Ko ko tawata haray Sarkozy arii Lagine ton. Hiɗen anndi Sarkozy o immike o arii Lagine, Sarkozy hannde ɗo hinaa présidentjo. Sarkozy ko ancien présidentjo mo tawata eɗen anndi présidentɓe ɗiɗo arii ɓaawo makko. Eɗen anndi ɓay Sarkozy iwi, ko mbo hikkunoo ɗon, ko o wiyetee ɗon Hollande. François Hollande. Ɓay iwi François Hollande, fewndo ɗo ko o wiyetee ɗon Emmanuel Macron. Donc, ce qui veut dire que si o immike o arii Lagine, hinaa hay non seulement ancien présidentjo direct woni ko ari Lagine, un. Deuxièmement, kañun kadi kanko arɗo on, ko mo tawata fewndo ɗo ko kasoojo. Ko mo tawata fewndo ɗo hino mari problème kanko e leydi makko ndin France. Ko honɗun non woni ko addi mo? En yii o ari kañun kadi e vol privé. Ko ɗun woni vol privé, ko ɗun woni o ƴawaali aviowal ngal tawata ko sifa an e sifa ma ƴawata, hay si ko classe business on tigi ari, ko aviowal ngal tawata ko kanko ƴetti luwi ngal, waɗi carburant e maggal, immi ari hewti Lagine. Ko honɗun non woni ko addi mo? Théorieji tati no ɗo, en fuɗɗoray ɓurɗo wonde faible e majji on, no wonɗe yehirde non hewtoyen ɓurɗo wonde on kañun. Ko honɗun no wi'uɗen waɗirɗen ɗun ɗo? Ko parce que sen jonni tun exactement ko addi mo kon. Alpha Condé ɓay mo aynude ngol ɗerol ɗo, o anday jooni ko hombo, parce que hinaa buy humpiti woni ko addi mo kon. So landike fewndo ɗo ni, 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 hay kañun journaliste ɓe wonɓe ɓe Lagine, ɓe waawataa on yeetaade ko honɗun woni ko addi mo. Ɓe inni tun wo ko mission mo immi ko tawata dans le cadre privé. O yii photo makko kadi, kanko kadi Alpha Condé mo waɗi on, ko o wi'i ko kanko hari mo hollude Sarkozy ko honno Lagine jooɗori. Première théorie on kon ɗun addi mo. Hiɗen anndi fewndo ɗo ni, ni, ni militantɓe makko ɓen hiɓe ñoññini, hiɓe memminani mo fewndo ɗo. Ɓe fof ɓe gayni mo ronkugol. Ɓe fof ɓe haaɓi mo. En wi'i déjà taw fewndo ɗo si innaama memminagol, kaka innetee ton, kaka fiefji makko adetee memminaade si memminoo taw nokku goo. Jooni non o faala rasirude ɓe. O anndina ɓe ko wonaa yalteede ko wi'ee wondema hannde kadi o alaa, o wonaa fréquentable, hannde kadi o wonaa crédible aux yeux de l'opinion internationale. O addana ɓe goɗɗo mo tawata o manipulay toujours. Ɗen anndi ñande goo Ibrahim Diallo wowlni en ɗo wondema Alpha Condé so ariino Haute Guinée ko yo ɗaɓɓu photographe jo portoojo ko joganoo mo saaku on, o yattira mo photoji, o yeeto luttuɓe ɓen fof ina min o yii ko portooɓe ɓe walla gollande. Donc, théorie ara ɗon ko o addiri o, ko fii yo o manipule toujours militantɓe makko ɓen, wontirɓe ɓen Haute Guinée, maa ɓen ɓe tawata hakkille ɗen, ganndal ngal towa, o inna ɓe awa si o yi'ii ɗo wondema min mi jaɓaali yaltude ka leydi ɗo, ko wi'aaɓe ko lamɓe ɓen ko ɓe woni e arde jeejammi. Jooni non argol jeejam on go'o go'o ko faamingol, il est toujours fréquentable, il est toujours crédible, donc ɓe yi'a ɗum ɗon ɓe calmo. En plus de ça, kañum kadi ko ko fokkiti kon ɗo ko wi'uɗen pression no waɗeede hoore makko, ko e wonu ko on ari jeeji mo. Donc janngo e janngo hara mo mari ko fuutora ka maɓɓe. Première théorie. Wi'uɗen hiɗen anndi tigi ko addi mo kon, kono hiɗen jonnude théorieji fii wota en jonnu exactement haa o annda ko hombo yeeti en. Deuxième théorie on, ko kon ko tawata hiɗen anndi si tawii a faalaama haray dartaade goɗɗo mo tawata hara hiɗa cippirde e makko, ɗa anndi mo mari doole. Hiɗa faalaa non addude goɗɗum an kadi ko hulɓinirta mo. Exemple on fii on ɓuri mo faamude moƴƴa. Film no woodi mo tawata ko Martin Lawrence woni ko joui mo. Film on ko yalti ko en 2005, ɓe inna mo Basketball Academy. E nder on ɗon, comédien jo wi'eteeɗo Martin Lawrence, tawa ɗon ko kanko joui Big Mama, ko kanko kañum kadi joui ka Bad Boys. Si équipe makko on mo o ƴetti ɗon, o rassembli, o aroyi jouoygol ɗon, o yahoyay haa o tawa camp adverse on fuɗɗike ɓe malmenude. O adday ɗon joueur jo, o naada mo, o inna, "Faites venir le marteau." Kala nanɗo on wondema "Faites venir le marteau", on non mo wi'ata marteau ko paykun coolo gawun. Taw kun ko hularee ɗun, ko waata moƴƴa basket, kono ɓay tun himo darii, mo mari darnde. Ɓay tun o inni "Faites entrer le marteau", kala yiiɗo on marteau ɗun sikka ko joueur jo tawɗo ko joker jo, ko fooruɗo moƴƴa. Donc ɓe fof ɓe yaha e makko ɗon, ɓe accita ko woni essentiel kon. Alors qu'en réalité, on wi'eteeɗo ɗon le marteau, on mo wi'i ɗon addee marteau on, hinaa goɗɗo tawɗo hino faki goɗɗum, kono ɓay tun si on ɗon on aynaama, ɓe wedditoto jooni e wowɓe suugol ɓen seeɗa, ɓen yaha markoya. Ko ɗum Alpha Condé woni ko addi mo ɗo. Donc ɗo ni, en yeggitay jooni problème ji men essentiel ji ɗin, nangen e wi'ugol o addi Sarkozy, nangen e ɓenndingol hakkillaaji men, ko honɗum o addini mo, ko honɗum woni e waɗude, yeggiten problème ji essentiel ɗin, déconcentre ɗen. Donc, kala ɓen tawɓe fewndo ɗo ni no waɗde combat sur le terrain, woni ko FNDC, woni ko CIFD, woni ko UFDG, woni ko wonɗa o, wota haaje e ko kañum Sarkozy arani la Guinée. Parce que goo tawo, s'ils ont quelque chose en commun, c'est que d'abord, ce sont des Français. Deuxièmement, ɓe ɗiɗo non ko ɓe ancien président. Troisièmement, mo kala e maɓɓe hino mari problème de justice fewndo ɗo. Parlant justement de justice, troisième théorie on. Troisième théorie on ko on ɗum addi mo, mi faala partager, onon 4600 et quelques wonɓe ɗo ɓen, mi faala mo kala e mon kadi yo partage fii yo woɓɓe goo kadi watto ɗon, jentito ɗon moƴƴa ɗi partiji, parce que ko révélation ji tun hannde wonɗen e waɗde ɗo. Troisième théorie on, Alpha Condé eɗen anndi himo mari fewndo ɗo ni problème mo tawata ko indirectement o heɓi problème on. On problème ko honɗum? Affaire Bolloré on ka port, en wi'i ɗo kala arɗo hewti Lagine fewndo ɗo ka port o wona naɓoyeede. En yewtiino wi'uɗen hannde ɗo ni kanko e Albayrak ɓe maridi problème. Ɗon non de passage, soulignen Turquie heɓi ɓe heɓi calamité ji ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo. Ɓe heɓi nokkeeli goo ka ndiyan heewi, ɓe heɓi nokkeeli goo ka giiteeli huɓɓi. Donc, ɓe naɓanno ɓe lettre de soutien ji. Présidence ji ɗin e pays ji ɗi ɓe woni e huwondirde ɗin naɓanno ɓe lettre. Alpha Condé naɓanaali Erdogan lettre. Ɗum hino muusi taw no metti Erdogan. Erdogan kañum kadi ka weltanagol winnduɓe ɓe maa ɓe woni e huwondirde ɓen, o weltananooki Alpha Condé. Si ɗon faala on yahay ka site ji ton, on yi'ay leydi Lagine ndin tawanooka e ɓen weltanaaɓe. Jooni non ko on o wonno e hoolorde ɗo. Nden hawre wonde hakkunde maɓɓe ko ko tawata kon ka port woni ko ɓe nangondiri. Hiɓe faala hendaade terminal conteneur on, Alpha Condé no fonni jonnataaɓe port ɗum minéralier on, o jonna ɓe kañum kadi port commercial on, o jonna ɓe kañum kadi port ɗum on honno conteneur on. Mo fondi ko pays ji tawɗi ko hano Angola ma Congo o jonnata. Jooni non, fewndo ɗo ni Bolloré, hino anndi si jugement o yehi muutoyke tun Alpha Condé noddete, c'est soit si ɓe nodday mo en tant que témoin ou bien en tant qu'accusé. Parce que eɗen anndi malversation waɗɗo on mo tawata Bolloré tigi plaidi coupable. Ko addi non Sarkozy, ko parce que Alpha Condé wata yaltude fewndo ya France. Si o ari o tippike ni France no tippori ɗon ɓe waɗay mandat d'arrêt. Ɓe nangay mo parce que affaire on fewndo ɗo ni, en wi'ino taw déjà Alpha Condé ko français jo. Donc, hina parce que ko président jo ma ko ancien président jo, que ce soit en exercice ou pas, so ari o tippike fewndo ɗo ni France ɓe waɗay jungo e makko. Hiɗen anndi non, en nanay proverbe no wi'a, "Si la montagne ne peut pas venir vers Moïse, Moïse viendra vers la montagne." Ɓay parce que Alpha Condé wata immaade ara France, on nelani jaatigi makko yo on immo arɓe yiida. Donc, yewtere maɓɓe nden, hinde mari calɗi ɗiɗi. Saldu aranuru ndun, ko Bolloré immini mo inni yaw yeetoɗaa njaatigi meɗen, muraadu makko ndun ndu compliquike. Kon ko fondi waɗugol lan ɗon non, si o waɗii tun no woodi min kadi ko mi yaltinoyta hoore makko. Donc ko lobby en tant que hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo yolnindirɓe juuɗe woni ko e ari yewti. Donc faamee fii yo raɓɓinɗin ara en naataali e détail ji moƴƴa. Ko addi mo kanko Sarkozy ko fii affaire port on e problème on hakkunde Bolloré e kañum Alpha Condé. Ko ɗum woni ko addi mo. Jooni non ko honɗum woni ko ɓe yewti ton, ko ɗon ko ɓe darni hannde men jonnata on ɗo. Parce que mi wi'ino men jonniri on ɗo, ɓe annday ko homɓe woni men e humputude, men faalaaka non waɗde ɗum ɗo. Donc haray terlen ɗon, ko haa ɗo men waawi addangol on. Ɓe yaltinano en on ɗo non communiqué ji, ɓe inna ko addunoo mo ko parce que hari problème minier ji no woodi, kanko e o compagnie minière ɗo, kanko e Russie, ɓe Rusal ɓe nangondiri, ko fii yo yaw o yewta Rusal, o anndina ɓe wondema ko maa ɓe hetta rail ji ɗin, ko maa ɗum ɗo waɗa, ko ɗum ɗon ɓe yaltinanoyta on, comme ɓe faamina ko fuite, ɓe faaminoya ko ɗum ɗo woni ko yiidini ɓe. Mais en réalité ko men yeeti on ɗo. Jooni non, aren non jooni e divers ji ɗin, parce que invité meɗen on ino habbi en ɗo. Faamu wondema nawnaare nden fewndo ɗo, ka divers ji, en yii fewndo ɗo ɓe inni variant Delta on ino warde yimɓe Lagine. Hiɗen anndi non, en yewti wi'uɗen Sakoba ko immini taw yaltiniri ɗum ɗon ko fii ɗi manifestation ji fii watta ɗi waɗu. Jooni non, nde yewtere meɗen ɗo, ko wonɗen e wi'ude ko fenaande nawnaare nden alaa Lagine, kaa ko wonɗen e wi'ude nawnaare nden no Lagine, kono manipulation kadi haray no ɓaawo mum. Jentitee moƴƴa faamon ɗo. Nawnaare nden hinde Lagine. Parce que eɗen anndi e wi'uno nde arno Lagine taw ado élection législative ji ɗin. Ko ɗum woni avant mars 2020, hari nawnaare Covid nden dans sa forme initiale hari hewti Lagine. Wowlanɗen ɓe, naɓanɗen ɓe alerte mo tawata on yii vidéo mo mi partage ɗo, mo ɗo waɗi masque ka yeeso an, masque mo tawata ko o ɗuma honno fii lekki bute, ɗuma honno, koko ɓe innata kon ko masque, ko nayi ɓe wiyata masque de beauté. Mo tawata ko poudre wi ni, mi ƴetti, mi jillindiri, mi waɗi fii tun yo waaw heɓude idée e on vidéo. Mo tawata vidéo on en yewtuno wi'uɗen élection législative ji ɗin duwano ka waɗeede si manipulation Alpha waɗano e hoore Docteur Sako Ba. Donc, si ɗum ɗon on en prévenuno nawnaare nden hannde harayno naa ka wonnoɗen ɗo nde wonno. Mais ɓe anteti ɓay himo faalaa yo ɗum ɗo waɗu, mo anndi si waɗaaka tun o waawoyta présentoyaade ka élection présidentielle ji, alors que mo faalaa changer de constitution on, il s'est entêté, il l'a fait. Fii honno wonɗen fuɗɗorde ɗon? Ko fii en anndu hannde ɗo si innaama variant ji arii, ko variant Alpha on taw atii arde, ko Lagine o atii suppitaade, ko ɗon taw kadi Alpha atii waɗde ɗum. Ko honɗum woni on variant Alpha? Ko Alpha Condé. Donc ko kanko, si en ndaarii yimɓe ɓe o wari ɓen fii affaire troisième mandat makko, hino ɓuri ka innetee ɗon nawnaare nden gimi nde arii 2020 haa hewti ɗo ko nde wari kon. Ɓay non ko maa o holla wondema ko goonga ko o waɗiri ɗi mesure ji couvre-feu ji ɗin ɗo, ɓe yewtidi hakkunde maɓɓe ton yo ɓe kupu courant on ka centre de traitement épidémiologique ji ɗin, yimɓe maaya. Parce que ko honɗum woni ko bilan on ɓe faalaa yo heɓo inne nayo, njowo, njeenayo maayi. Donc, en réalité, nawnaare nden nde Lagine tigi. Nawnaare nden hinde nanngude tigi yimɓe. Kono e wi'i nawnaare Covid nden, contrairement e sida on, kayre si nde nanngi neɗɗo on, ko ɗen nawnaaje ɗaaninooje nde findinta. Généralement non, ɓay wano Lagine pali hino ɗon ko nokkuure nde tawata eɗen anndi e wi'i ko zone mo tawata ko endémique fii affaire paludisme on e ko innetee kon kañum kadi o fièvre jaune, fièvre typhoïde e ko nannditi e mum. Si yimɓe ɓen nawnaare nden nanngi ɓe, ko ɗen nawnaaje finata e maɓɓe. Ko honɗum non jooni ɓe waɗi? Ko ƴettugol kañum kadi, ɓeydita kañum kadi dose mo tawata kañum kadi ko waroowo yimɓe ɓen. Donc, kala an o siɗɗo ma tawɗo fewndo ɗo ni no ka laptaani, min nata tan naɓu mo ton. Parce que so naɓaama ton, himo waawa hisoyde si tawii o hewtii, himo anndi ko honɗum waɗetee, ko honɗum accetee. Kono anndee ko kamɓe tigi woni e tewaade wara yimɓe ɓen par négligence et par manque de professionnalisme, e anngal kadi ƴettugol soobe e nawnaare nden. Parce que ƴettugol soobe e nawnaare nden, hinaa wi'ugol ɗo couvre-feu no waɗeede de 22 heures à 4 heures du matin, mais ka weeti jamaa on hino ñoƴƴondiri e nder taxi ji muɗum, maakiti Madina on hino udditi, banque ji no heewi, restaurant ji no heewi, e kala kon ko annduɗon. So yehi fewndo ni zone minière ji ɗin Terlen Boke, on aray taw on hiɗi tournude ton ni à plein régime. Donc, si Alpha Condé no faala en ƴettu soobe wondema nawnaare nden no woodi, o waɗay ko ɓe innata kon confinement, leydi ndin fof ndi darne. Ko honɗum ndi darnante? Ko fii en senndindir ko woni goonga e fenaande on. Mais tant que mo innude maakitiiji ɗin, mo innude kan couvre-feu on à partir de 22 heures, jamaa on fof ko yo oorir wa dammi ma na'i si no iwtude ka ñaameta ɗon, ka o hewtita kañum kadi ka hoggooji. Déjà taw jamaa on no duwa salaade on mesure. Tuma mi yi'i ɗo publication ji yimɓe hino wi'a wondema on mesure ko ma o itte, ko mesure illégale. O iwata jamaa on daraaki fii no o iwira. E Pulal ɓe innay, yahataa hay nokku, nokkataa hay nokku, ɗum gasataa hay nokku. Jamaa on hannde ɗo hiɗen reeni ɓe waɗooɓe spectacle ji ɗin, par exemple, no inna spectacle na yo waɗe. No inna masque ji ko yo waɗe. Hino inna vaccination ko yo waɗe. Vaccination non jooni alaa ko vaccinoree. Jamaa on si ɓe yaltaali ɓe waawataa ñaamude. Transporteur ɓen, par exemple, no inna wota ɓe ƴettu passager ɓe ko timmi. Yehi haa ɓe tawi ɗum ɗon gasataa, ɓe inni ɓe ɓeydanii ɓe kañum kadi ɗa kono e nayi ɓe ɓeydirɗa. Ko raɓɓiɗi kon ɗum non fof hino mari ka fottiti, daƴƴere nden ko wootere. Population Guinée on no duwa daraade darto. Fii honɗum non dorete darte? Ko parce que dogugol ngol hinaa solution. Justement non jooni invité jo meɗen on ɗo ko wonɗen mo e noddirde, ko fii yo yewtu en. Parce que ko honɗum woni objectif on ɗo? So ndaari ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, en yi'i vidéoji ɗi tawata sonnaaɓe hino maayude ka nder maayo Méditerranée. Ɓe tawata ko kamɓe e ɓiɓɓe maɓɓe woni e maayudude. Wi'uɗen non hari ko maandiɗen safari yaltooɓe ɓen yaha waɗugol safari, ko ɓen tawooɓe ko worɓe, ko duhiiɓe hari yaltay non. Ɓen non duhiiɓe kadi ko ɓe tawata hara duuɓi mon toowi ko ƴoƴuɓe yaltayno. Iwii ka ƴoƴuɓe arii paykoy koy. Tawi hannde kadi jooni ka tawata kon, si en ƴetti exemple wano ma, Wanindara maa ɗun ka aksiji, ɓe yalti ko wareteeɓe, ɓe yaltaa ko wareteeɓe. Ɓe woni ka cuuɗi maɓɓe ko nanngeteeɓe, ɓe wonaali ka cuuɗi maɓɓe ko nanngeteeɓe. Ɓe préféri hannde kadi nde tampere ɗoo, ɓe waawataa yiide mawɓe maɓɓe hino doole, neeniraaɓe maɓɓe hino doole, mawɓe maɓɓe hino bante, ñaameteeji maɓɓe hino dampe, wureeje mun hibbe. Ɓe tawi ndi muuseendi ɗoo, yo ɓe yaltu, ɓe yaha ka désert, ɓe maayora ton maa ka ndiyan. Donc miɗo faami ɓe hay si mi tawtaa muraadu ndun. Jooni non, yehii ko paykoy koy woni e yaltude, koy ɗon yalti, maayi, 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 haa en konti woɓɓe e maɓɓe, Alla waɗi ɓe yulti. Yehi non jooni ko sonnaaɓe ɓen tigi kadi ka yi'ugol hannde kadi nokkuule ɗen caabi, ko ɓe hannde kadi woni e fawde cawloy fokkita, ko kamɓe woni e sawrude. Jooni non si ɓe sawrii, ɓeyngal diwataa wi'uɗen. Ɓe waawataa accude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓaawo fii kala hinaa feere feewunde non, yo ɓe ƴettu koy ɓikkoy koy ɓe tawata ɓe anndaa ko honɗun koy waɗoyta janngo, ɓe tawnora koy e oo halakuyee, ɓay ko halakuyee non. Hannde ɗoo en alaa yewtude wa en wasi en felay ɓe. Kono en anndintinay jamaa on ko programme woni ko waɗaa. O programme ko honɗun? Ko yo leydi ndin wulu fii yo jamaa on ndaaru si ɓe ƴawoyay ka kammu. Programme Alpha Condé on, ko tawata kon Sékou Touré waɗuno, ko sattinangol jamaa on ɓe fiida haa fow yalta. Hiɗen anndi premier régime on, sa ndaari ko tawata kon, sa ari Sénégal, a yi'ay Fulɓe haa waawa si ko ɗon tun ɓe woni. Statistique ji no wiɗi 3,5 millions de Guinéens hino jooɗii Sénégal. Ka tawata kon nombre population la Guinée on ko 12 millions, woɓɓe inni 16 millions. En tout cas, ɗo ko terlen ɗo wonɗen, ƴetten 12 millions. Si e nder 12 millions, Sénégal tun heɓi 3,5 millions, multiplier ɗum ɗon par 3, ko jelu non haray woni hawrude. Donc, ko ɗum woni ko population on Guinéen wonɓe ɗon ɓen tun hino wayi wa si a sendi population la Guinée on pecce tati. Côte d'Ivoire kadi sa ari ɗon kadi wowletaake. Guinée Bissau, même chose, Sénégal, ɗuma, Sierra Leone ka wowletaake. Kono ko honɗum woni ko muusi kon, ko kon ko tawata na feere mawɓe men waɗuno, parce que dogugol ngol na ɗum woni solution. Si tawno bete si a dogino a waɗi sifa ko juif ɓe ɓe wanno kon, ɓe dogi taw Hitler, ɓe dogi kala kanka ɓe warete, ɓe yehi ɓe ƴettoyi doole, ɓe ɗaɓɓoyi pehe, ɓe immi ɓe yiltiti ka maɓɓe. Enen Pullo Fuuta on kala ka o yehi, mo arde jooɗo, mo arde jooɗo e nokkuure nden, haa waawa si ko ɗon o jeyaa, waawa si o wedditike ka o iwnoo ɗon. Ella ara non. Ɗimmun ɗon kadi o fuɗɗo golle e nokkuure, o kipira ɗon wasi awa ko ɗon tun woni ka o jeyaa. Kono hara en même temps golle no woni e waɗirde ɗen non, o alaa teddungal. Se ndaari Senegal Pullo ko nderen wiyetee. Sa immike a ari Guinée Bissau, hiɓe mari ka ɓe jammaa ɗon. Sa immike a ari Guinée Bissau, a ndaaray wiyeteeɓe ɓen ɗon ko ceɗɗo kaa ko honno, ino woodi ko ɓe noddata Pullo ɗon. Sa immike a ari Côte d'Ivoire, ko boutiquier ɓe wiyata mo. Sa immike a ari kala région on ɗon ka arɗa yi'uɗa Pullo, Pullo on jonnaaka teddungal. Donc, si tawii ka ma a raɗaama a dogi, a immike a yehi e nokkuure nde tawata a teddinaaka, ko honɗun haray duwaɗa faamude ɗon? Geru ndimu maaɗa ngun e teddungal maaɗa ngal hetto. Ko ɗum waɗi si CIFD, hannde ɗo ton siko ko promotion CIFD mi woni e waɗde. Ko mi faalaa waɗude ko e jamaa on faamu, parce que mi yi'ii attaque ji ka woni e waɗude hakkundeeji meɗen. Hannde ɗo woni ko a tawtuɗo paykun saare, woni ko a tawtuɗo mahin dow, woni ko a tawtuɗo giɗo Pullo, woni ko a tawtuɗo kindi samban, woni ko a tawtuɗo mo tawtuɗa wo mo tawtuɗa. Wota wonu ngin baɓɓa wi, dampo wi, ngi baɓɓa wiɗa kadi. Wonu on tawɗo, ya annditu ngol laawol ngol o ƴetti ɗo, ko ngol ngo tawata an a ƴettaali, kono ko tawata on fof ko nokku ngootum fokkituɗen. Donc, enen geren ɗo fof, hara yo taw objectif meɗen on ko jonnitugol Lagine fof taw ndimu muɗum on. Plus particulièrement o tawɗo ɗo ko wonɗo e sasude doga yaha e nokkuuli goo ka tawata ton kañum kadi o alaa heɓude teddungal. Kono mi faalaa yewtude ñoggugol yewtere nden ɗo fof ɓay 1 heure de temps on hewtii ɗen duwa fuɗɗaade direct, mais ɗum eɗen fuɗɗo duwa ƴettude invité ɓe meɗen ɓen. Ko yo on anndu doggugol ngol, c'est pas la solution. Hannde ɗo, je suis très mal placé, yo taw miɗo extérieur, miɗo yewtude, c'est vrai. Kono piiji ɗin fof, ko ma wooda yahuɓe, wooda kadi jooɗiiɓe, wona almaamiiɓe, wooda salliiɓe, wooda kañum kadi juulooɓe. Hannde ɗo, onon on sikkay goy ko lâcheté mi woni e waɗde si miɗo jooɗii ɗo miɗo yewtude, parce que on anndaa ko min woni e waɗde kon sur le terrain. On anndaa kañum kadi haa honto implication amen on sur le terrain. Woodi ay woɓɓe innuɓe hannde Foniké Menguè o waɗaama sacrifié parce que Ibrahima Diallo e Sékou Koundouno hino dogi acci mo. Woɓɓe kadi fuɗɗi hay e attaquude Abdourahmane Sano, wi Abdourahmane Sano deƴƴi. C'est pas ça le débat. Débat on naa ɗo woni. Débat on kadi naa wi'ugol hannde ɗo, ɓe wonɓe e wiide ɗo, on va déloger Alpha, on waɗen ni naa suusuɓe reedu, naa ɗum woni débat on. Débat meɗen on faamen mo. Ko Alpha Condé woni adversaire commun on mo tawata naa contre Pullo tun, ko contre Guinéen fof. Donc par conséquent ko Guinéen fof kadi doit immaade darto mo. Annde non, ɓe ɓe o raɗi ɗo indirectement la Guinée ko fii yo yimɓe makko ɓen aru, parce que leydi ndin ko maandi tourna. Hannde ɗo non ko homɓe jooɗii la Guinée, hino fewjude hoore men, hino ƴettude jawle meɗen ɗen ñaama. Ko ɓe Chinois ɓe fof tawnooɓe hari hiɓe Angola, mais Angolais ɓen ka yiwgol maɓɓe tawa kamɓe ɓe jaɓataa yawre nden, ɓe watti kidnappude ɓe, ɓe watti ɓe nanngude, ɓe watti ɓe ittinde, ɓe watti ɓe warde. Ɓe fof on tuma ɓe dogi ɓe yalti ton. No gasa o yii gaanin ɗo vidéoji no circula, ka asiatique ɓe wona piyeede tawa ko ɓaleeɓe woni ɓe piwde e zone minière ji e chantier ji. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko kon ko tawata Chinois ɓen hiɓe ɗum, naa non mi contre Chinois ɓen, ko mi contre politique mo ɓe woni e waɗde on sur le monde entier, naa min tun kadi. Kamɓe koye ɓe moƴƴin ka maɓɓe, kono koye ɓe yaw ɓe jiiɓa ka luttuɓe ɓen. Ɓe immi hannde ɗo, ɓe fop dogunooɓe ɓen fof Angola yehi Chine ton. Ɓay tun ɓe anndi Alpha Condé, ɓe Chinois ɓen waɗi prêt, jonni en ɓe ci ɓoggol haɓɓi e daande men. Ɓe fop ɓe yeeta hannde kadi kala mo on alaa heɓude goɗɗum Chine ɗo, imme yahe Afrique, particulièrement yahe Sierra Leone, yahe la Guinée, yahe kala ɗin ɗi tawata zone minière, particulièrement la Guinée. Donc hannde ɗo, yahe ɗi zone minière ji, yiyon ko Chinois woni e huuwude ka leyɗe meɗen ton. Yahe e ɗi plantation ji, yiyon ko Chinois woni e waɗde. Yahe e ɗi ferme ji, yiyon ko Chinois woni e waɗde. Yiyon asiatique woni e waɗde. Donc sen dogi, en accanii ɓe ɗo, en jonnii ɓe libre cours hannde kadi yo ɓe waɗu ko ɓe faala e hoore meɗen, yo ɓe waɗu ko ɓe faala jawle meɗen, yo ɓe waɗu ko ɓe faala e leydi meɗen ndi. C'est pas une solution few. Naa mi xénophobe. Mi précisa ɗum ɗon. Parce que si mi waɗii xénophobie e hoore goɗɗo ka leydi an, min kadi miɗo ka leydi goɗɗo tawndi hannde ɗo ko leydi an immiri maa tammiri, ko tambantiloonde haray mi waɗi. Min kadi ko mi waɗi kon kama tudinu tudanu. Kono ñawlirɗaa o yoɓirtete. Min kadi waɗoyte ñande goo e hoore an. Kono ɓay tun leydi ndi mi woni e muɗum ndi, miɗo teddini sariya mayri, miɗo yiɗi ndi, miɗo gerde no ndi yehira yeeso, miɗo yiɗi kala on arɗo kadi jooɗii ka leydi an yo taw ko non kan kadi o woni e comportoraade. Hannde a Guinéenjo ɗo immi yaha Chine waɗa kon ko o Chinoisjo woni e waɗde ka leydi maa ɗo. Ndaara ko honɗum yaltoyta ton. A suusataa déjà hay fuɗɗaade. Awa kala ko weli e karawo no weli kadi e hunduko. Si tawii kamɓe ɓe teddinay ka maɓɓe, ɓe développe ka maɓɓe, si ɓe arii ka meɗen kadi ko ɓe waɗu ɗum. Puisque non naa ɗum ɓe woni e waɗude, hannde ɗo annde dogugol ngol n'est pas une solution, ko maa affronter ngo.